Bisa tuh, nggak apa-apa, pegang aja. Ih, nggak apa-apa, saya nggak ada receh sayanya. Hah, nggak apa-apa, deket ini. Oke, oke. Aduh. Oke bro, gua dapat orderan lagi nih. Dari tadi gua mau bikin vlog nggak jadi terus, soalnya rame banget orderan food. Kali ini gua baru dapat orderan Grab bike ya. Set orangnya di halte katanya. Sumpah gua nggak dikasih istirahat sama Grab, maju terus Grabnya. Rame banget soalnya nih. Mana orangnya katanya di halte. Gue chat dulu ya. Halo Mbak. Ya halo, Mbaknya di mana ya? Oh lagi turun, kira saya udah di halte. Oh ya, oke oke. Gue paling males kalau disuruh nunggu. Apa ini jangan-jangan? Mbak Amel ya? Ke TSM ya? Pandangan pertama awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang berlalu. Sungguh tak kusangka. Ayo Mbak. Tadi temannya yang order Mbak. Oh. Kirain saya tadi Mbaknya udah nungguin di halte. Ini mall baru ya Mbak ya? Ini mall baru di sini. Oh. Saya dulu sering ke sini. Saya kan dari Tangerang ini. Kenapa? Iya, kalau dulu sering tuh. Soalnya saya sekarang kerja. Kalau hari Minggu sih paling hari Minggu doang saya nge-Grab. Iya, saya sampingan saya. Bubur macet terus ya kayaknya. Iya kayaknya dulu saya kesini kayak gini terus. Mbaknya asli orang sini. Oh Cikeas. Cikeas. Mau di sebelah mana Mbak? Sana. Oke. Ntar ya saya seberangin ya. Teman saya juga banyak yang kerja di sini waktu proyek katanya. Waktu ini masih dibangun. Pada kerja proyek dia di sini. Oke, aduh, nggak ada kembalian kayaknya. Bentar ya.
Nggak ada uang pas mbak. Aduh 2000-an lagi. Yaudah tuh nggak apa-apa, pegang aja. Ih nggak apa-apa, saya nggak ada receh sayanya. Hah nggak apa-apa, deket ya. Nih. Oke oke. Kasih. Yuk sama-sama. Gua kan sebagai driver yang baik hati dan menolong. Bagaimana orang gua nggak ada kembalian, masa ya gua minta lebih dari dia? Uang gua kebanyakan gua ucapan semua sama kepean. Nah, ada juga 4.000-an. Uangnya 50. Ya nggak apa-apa lah, deket ini. Karena gua berpikir Grab itu bukan hanya bekerja, tapi Grab itu kita tuh membantu orang yang membutuhkan kita. Oke. Tuh kan apa gua bilang, kalau kita baik sama orang pasti dapat orderan lagi langsung. Pak, saya di RS Mitra Keluarga ya, saya tunggu di lobi ya. Oke mbak. Gue dapat orderan geprek bensu dan gue ada di depannya nih, geprek bensu. Dan nganternya pun deket banget, lihat. Gak ada, paling 1 menit ini ke Mitra Keluarga. Soalnya Mitra Keluarga paling jaraknya cuma 50 meter dari bensu. Aduh. Set. Rame brother. Oke, terhubung ke dalam nggak boleh bawa kamera ya. Tuh matiin dulu. Oke ya, sekarang gua udah pesen nih. Ini barangnya, ini makanannya. Steak bensu. Sekarang kita tinggal antar ke mana? Rumah sakit Mitra Keluarga. Ya udah deket banget, padahal mah orang tinggal jalan aja ya kalau dipikir ya. Beneran aja bro, sampingan geprek bensu sama Rumah Sakit Mitra Keluarga. Buset, lubang bro. Ini kayaknya air dari ini nih got kayaknya masuk ke jalan. Belum ada yang merenovasi. Bidadari mana ya rumah sakitnya, lupa gua. Mitra Keluarga kalau nggak salah ini deh. Oh ya ini dia rumah sakit. Masuk mobil, masuk motor. Mana sih ibunya ya? Bensu ya bu? Oke, ini bu pesanannya. Yuk sama-sama. Apa mbak? Oh iya, makasih ya bu ya. Set bro, dikasih 15.000 gue. Udah deket, nganterin dikasih 15.000. Ah, siap. Berarti kan memang bener kan ya, Allah itu maha adil.
Mas, ini uang rokoknya katanya. Gua nganterin deket banget dikasih uang rokok. Makasih ibu, semoga rezekinya lancar dan berkah. Amin ya robbal alamin. Rp3.000 mahal juga ya baru masuk. Oke, kasih ya teh.